Чӑваш Енре ырӑ ӗҫ тӑвакансене пулӑшакан центр хута ярасшӑн. Ҫакӑн пирки волонтерсемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗлтерчӗ. Волонтерсене пулӑшас тесе ятарлӑ указ алӑ пусса вӗсене валли наградӑсем палӑртса хутӑмӑр. Куратпӑр ӗнтӗ, Раҫҫей Федераци шайӗнче те ҫавӑн пек наградӑсем пур. Унсӑр пуҫне эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак общественнӑй организацисене пулӑшса пырас тесе компетенци центрӗ уҫатпӑр ӗнтӗ. Ҫак компетенци центрӗнче вӗсене хӑйсен ӗҫне мӗнле анлӑн йӗркелеме, ҫак ӗҫне проектсем туса ҫырса хурса тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме май пултӑр тесе йӗркелетпӗр. Ырӑ хыпар пӗлтернипе пӗрлех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ волонтерсене уявпа саламларӗ, обществӑлла наградӑпа ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмне аталантарнӑшӑн паракан медальпе чысларӗ. Шупашкарти волонтерсен центрне 5 ҫул каялла йӗркеленӗ. Ун йышӗнче 4000 хӗрпе каччӑ тата икҫӗре яхӑн кӗмӗл волонтер. Вӗсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ, пултарулӑх, экологи тата спорт проекчӗсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхи пандеми тапхӑрӗнче те пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Ватӑсемпе сусӑрсене, чирлисене эмелпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуркунне чир-чӗр хӑвӑрт аталаннӑ чухне, ҫак чирпе мӗнле ӗҫлемеллине пӗлмен чухне, паллах, нумай халӑха эпир килте ларма ыйтрӑмӑр тата тӗрлӗ енлӗ предприятисене ӗҫлемесӗр тытса тӑтӑмӑр. Ҫав вӑхӑтра, паллах, ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кирлӗччӗ. Вот волонтерсем пиншер ҫын ҫак ӗҫе хутшӑнчӗҫ, тӗрлӗ енлӗ пулӑшу ҫынсене ҫитерчӗҫ. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Волонтерсем паян та ҫак ӗҫе йӗркелесе пыраҫ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, волонтерсен движенийӗ питӗ кирлӗ япала паянхи обществӑлла пурнӑҫра. Мӗншӗн тесессӗн ҫак движени ҫултан ҫул аталанса пырать.